Kardom karbiang long pinike tomo chitan pon sinang neli non tomo kitanji pu akimang bang gelason hello beneti alamang tomo avde ti YouTube long arling alam penasi ne li bang pang cheng pu pela hai ke tomo alrute domisian ti mate asposi ni tomo ning de dat po asi non kabor ila hai ason ki cheng lo asi pang cheng lang ko son pone pu asi non pang cheng yang chong bo atomo bang ke la son lo hai lamme tomo pu la english pen pu moral stories pe lama ke mi ke charlie pu atomo si nang than po apen atomo amen ke Chongkong also Mahar Kehang pu Chongkong ke ko pila Chongkong ke son chainong kiwi to bi kiwi to ho son jat to hasi Chongkong also la english pen le pute safart pe hai Chongkong bi ke safart lo la pen mahar ke hang ke mahar bang ke wolf hai bheria hai mahar pularling mi ke la si mahar ke hang la pen atu moment ke Chongkong also mahar ke hang la mahar ke hang ke son non atumo arjulong le chini po hai son mahar hang tabre kal son pachubai pru sonjat apanda pudele hai asupasi non arjuna atumo chainong kiwi bikiwi pupan ke kopila pui la koson pui chainong kelang to ho bi kelang la son phansi chainong kiwi chainong bikiwi chainong kiwi bupulo la chainong han kelang bi han kelang phansi chainong kiwi pulo la pen kapre kalang pen bute chongkong buta pu chongkong la son bikiwi chainong kiwi phan chongkong pulo la si non pang cheng lamme tomo chongkong also mahar kehang ahut isi arong dolo natne sumsi kesom ning arong chen bonseta kaphere eson do ejon amahar la wanglem de titi rongrub arlo la te bokterai a ingnam pen son thak si mekaratum kaike do chere la pen chesik ver lo kipajok ji aphan madule mahar pen akisung phoji pusita arnisi inut auso rong arlo pen biresak ahur che ponlo bap pacho panjia phan adung arai aklam along so auso thengpi arum ingni lo la pi ahur bap chopan pon bom angko bonsita doloi amat do big dead lo so auso chingsai lo kachipatar ji aphan lasi la hang sar lang tap aret lo mahar jo mahar ke ne bire sa kaphan nang teng kheng aret lo ke hang sar lang ar julong amat mekaratum kadun lo aklam along an kaibong pen ke theng ji aphan la mahar aphan bonseta latum hadak le rock pen ke latum mahar aphan theklong le det lo also abang kang nek phuk dak det lo latum aphan ka theklong pen mekaratum ke aning thilo la pen nang chirui juilo ame thang asai along an puthot arani also abang la son thot akher pathulo also hangsar langlo mahar daksido raptha mekar atum puthot aphongka dunlo oso aphan kerap dun ji aphan bonseta latum theglong le detlo ajat amahar mahul ta non dihu apol tame also abang arong chipilo la ke kher sai cheklem thu le thot lilo pu ko ane apora phi also abang thengpi arum sanglo aklam arlo men bire sak hang char bu pangcheng lo also thulo la pen theklong lo la mahar kedom thengplum arlo oso kaphere pen hang chair lo mahar daksido raptha mekaratum arjulong lo oso ke hang ami thang angbong chipu seroi lo la thuke puthot akaprek so auso akher lo nona hut ke itum chipa lule lo tijok amekarta thak dunde det lo oso kerap aphan cho hang seta mahar biresak athak chon hamlo la pen cholap lo oso nang chirui lo mekaratum along mekri jangring pen
mekara tum arjulo oso aphan kopisi ka cheplang den mapu oso than lo la tum aphan koson si mahar ka theng kheng mapu la oso abire sa ka tum aphan la pen la madu ta thak dun de det oso kerap ka cho hang ahut pu apot mekara tum than pajer milo nang warsai cho endet lo ni tum kerap chesik ding dang ti pu amat la si non ahut nang ke hang ke ni tum ke tin ke la ke nang isi aka chelem lo pulo la so apot si ti jok ta nang thak dun de det lo oso isi ardi do jot a ang kung charlie lo la pen pasang lo ka chelem tap ake joy munit atum aphan lam me kapachobay atum aphan ke honjat un e jong hele latum ahok alam ningje pusita lasi pinya tomo ke la anchot lo lasi mone ning kaprek ningje thu ta hai he nonne chilang bom ko son ne apol chelong ne kaprek tomo ta ningje pon bom mi lasi posi la ko son internet na update timati lasi upload nang kok lo lasi kurwang thulo kar dom bye bye